Nijang Karbiang Long, Jengkha Telehor Community Hall along Nini apharman Longri krehini sarhabe krungsai amei paman pon. Labang so mai long pinangan Karbi arona mukha chithanchi mumponsi cherai ponlo. Kacherai along joarkli chophejo aso tomaphan aron barimpu pulong lelo. Honghari pusi punangpo lapen lumar mate poho aki erki sarmara phan lapen akiloki risomara phan lo lapen sarpimar lapen okorjanga phan ke arwak long le sarpimara phan ke pesarpi alumar mate poho si arwak nangpo joarkli chophejo aso kali polote STH akota ke government facilities bilong le puta thanpon Bangso Maya Long Aluhi Sarpo Mana Pengpen Karbia Recho Long Sing Ronghang Manpeng Aluhi Sarpo Baitalangso MLA Rup Sing Teron Atum Chetongdun Maya Long Ke Ongdung Sarhabe Atumta Chetongdun Pen Mai Ardi Chipi Dun Rinti Alang than chok chiu cái lang phải keng nang kok he di chu na sing to ko ma ko son di chu to ko ma ke ali ji tong te aku tai ti ni pola ke pati pon thu long pok pola bang ke alam the ni tum pini longri krehini sarhabe amai pi gi donang ko alam the ke ni tum habe tum rong asar disobasa pherang ke diuri hemai ni tum ke klem ke dam amu chithan chupare lapen ke ilitum karbia khai tumta nahok dunun ilitumaron ilitum ajutang abisar kidara bangke chiteni ne dedanji lasona phansi nilitum pini bangso longri krehini sarhabe amei hinpen ilitum chithan chimum ponlo lasinon ephang abang kiklem naing kidam naing abang kala pulo owe kimia tuma bangta lahai abisar lahai aron keson makachiro naing keson makachibak naing lahai bangke nang ditum tanang cabi tu nangji nasi ini tumta laso al amai along pen mati laso alamari hing along pen nang pacini tu lo pardon Keroni pen mohanteron Karbing Long Live